Tere õhtust kõigile, kes te olete siia ruumi sisenemas. Suur rõõm on teid näha ja panen kohe ka mikrofoni tasa. Väga hea. Kas mind on näha? Kas mind on kuulda? Ka selline noogutus sobib väga hästi. Agnes, on mind näha ja kuulda? Ja on küll näha ja kuulda. Super, aitäh sulle. Nii, teised paneme kõik tasa. Täna on siis meil kohe nii palju rahvast sisse tulemas. Reede õhtu, ilus päikesepaisteline ilm, mis on vist enne jaani nüüd, ma loodan, mitte viimane, aga see ilmateade ei taha meid üldse kohe rõõmustada. Sellegipoolest on meil ka chati aken ja sinna siis saate kirjutada enda lisaküsimusi, mis on tulnud. Nii, mina olen nüüd siin vist kõik oma aknakesed lahti saanud. Ja täna siis ma otsustasin, kuna küsimusi tuli nii selle väljakutse kohta päris palju ja tegelikult kogu see teema näohoolduse kohta on minu jaoks vana teema. Ma ei saa öelda, et ta on selles mõttes vana, et ma oman mingisugust väga arhailist, ütleme sellist teadmiste baasi. Kuigi naljatades me vahest naerame, et me ju tuleme sellest lapsepõlvest, kus meil oli 2 seepi, üks esiotsa jaoks, teine taguotsa jaoks, peaasi, et neid mitte sassi ajada. Aga õnneks on see elu nii palju edasi läinud, et tegelikult meil on täna ju valik hästi suur ja me oleme teise probleemi otsas. Meil on keeruline asju valida. Me omame väga palju võimalusi, me omame väga palju informatsiooni, reeglina ta tuleb viimasel ajal kahjuks, ma ei tea, TikTokist ja kuskilt Instagramist, kus igaüks soovitab asju, mis on enda peal läbi proovinud ja väidetavalt see töötab. Aga miks mina täna teile siin neid jutte räägin? Räägin mina sellepärast, et ma esiteks olen toidu- ja biokeemik ehk rõhutan sõna biokeemik, kes teab nii inimese kehast, inimese nahast, loomulikult inimese sisekliimast, absoluutselt kõike. Ning olles biokeemik ja taimetark selles mõttes, et naturopaatia ehk loodusravi on biokeemiaga suhteliselt sarnased ja tegelikult üksteisest tulenevad valdkonnad. Ja lisaks olen siis kliiniline aromiterapeut ja aromipsühholoog, loodustoodete looja ja tootja, toitumisendokrinoloog, lõõgastusterapeut, geopraktik ja tegelikult ma võin seda slaidi jätkata, aga te saate kindlasti minust lugeda nii minu raamatutes kui ka YouTube'i kanalis on ka pikem lugu, kuidas minust üldse selline loodustoodete looja sai. Ja miks siis need jutud? Aga jutud on sellepärast, et tegelikult me kuulutasime välja ühe väljakutse, nooruslik näona. Ja selle väljakutse raames meil on siis täna juba üle 50 naise, kes on sellega liitunud. Ja kuna naised panustavad, naised pingutavad, naised naudivad seda, mis nad teevad, siis ma mõtlesin, et pakuks siis seda, mida minul on hästi palju ja need on teadmised, et jagaks neid siis just nimelt selles väljakutses osalejatele. Ja programm tuleb meil seal üsnagi pikk, nii et minu poolt tulevad osad loengud, osad loeb Anneli Habonen, kes on Eesti tunnustatud lümfliigutaja, samamoodi loodusterapeut, spa-koolitaja ja nii edasi. Ja miks me nüüd räägime? Seepärast, et tegelikult meil on taga hästi suur kogemus. Ja minu kogemus tuleb veel sellest ajast, kui sai tegeletud fitness-tüdrukutega, kes võistlesid laval. Uskuge mind, nende näonaha ja mitte ainult näonaha, vaid ka kogu kehanaha hoolitsus korras hoid, see oli väljakutse omaette. Nii et seal läkski vaja neid ekstra asju, mida ei olnud poeriiulis, ei olnud kuskilt võimalik veebipoest tellida, neid tuli ise luua. Ja see kogemus, see oli pikaajaline kogemus, on siis täna ju igale naisele kätte saadav, kes aga tahab ja soovib meie nendest asjadest osa saada. Nii et siin sa näed neid loenguid, mis siis väljakutse naistele tulevad, väljakutsest me räägime lõpupoole veel korra, aga nii palju naisi, kes siis juba praegu siin eetris ja kes selles väljakutses on, no te võite chati aknasse kirjutada, oi on lahe, tegelikult see on niivõrd lahe, kus me selle aja sees mitte lihtsalt ei omanda teadmisi,
me omandame ühe hästi kihvti omaduse, hästi kihvti asja, treenime endale lausa külge ja see on järjepidevus. Ükskõik, kui head asjad ka sul kapis ja ma ei tea, kuskil seal vannitoariiulis välja pandud ka poleks. Kui pole järjepidevust, ei ole mitte mingisugust kaasa. Nii et täna ma tahan teile rääkida asjadest, mis puudutavad selliseid, noh, ma ei saa nüüd öelda näohooldust ABC, see oleks kindlasti paaritunnine, kui mitte lausa tervepäevane koolitus. Kindlasti tulge. Sügisel tuleb meil nii Aroomi Akadeemias kui ka Loodusterapiate Akadeemias siis uus koolitusprogramm. Aga säästame aega, lähme teema juurde ja ma valisin täna sellised nagu 2 põhiteemat. Ütleme siis, nad on üks teema, et need on siis erinevad nahatüübid, sest ikkagi kogu aeg küsitakse, et aga millisele nahale sobib see, aga mis ma teen sellise ja sellise nahaseisundiga, et tegelikult nii ongi, et meil on mitte lihtsalt kõigil erinev näonahk. Meil enda näonahk on ka väga erinev, mitte siis ainult keha lõikes, vaid ka näo lõikes ma mainin siis seda kombineeritud nahatüüpi. Et mina pole veel oma praksises näinud, et inimesel esineks puhtalt üks nahatüüp või üks puhtalt nahaseisund. Ikka siit natuke leemendab või sealt natukene turritab või sealt natukene kortsutab. Et ma täna räägiks teile need põhimõtted lahti ja siis juba hakkame vaatama, mida ühe või teise asjaga teha. Nii et lähme siis kõigepealt uurime natukene seda näonaha värki. Ehk siis kui selline on üldse meie keha kõige suurem organ, aga näonahk on tegelikult ju meie sisekliima, meie tervise peegel. Et kui keegi veel mäletab, kui perearstid olid veel jaoskonnaarstid ja mida siis tegi see arst, kes tuli, ma ei tea, suure sükse nahkkotiga sinu juurde koju või sattusid sina tema juurde vastuvõtule. Vaatas ka siia silmamunade sisse ja palus keelt näidata, igasuguseid asju katsus siit, et tegelikult näonaha pealt me võime väga palju inimese tervisliku seisundi kohta välja lugeda. Sellest ma täna ka natuke põgusalt räägin, see on küll ühe teise loengu teema, et ma tulen korraks veel selle slaidi juurde, et meil tulevad siin veel ka sellised asjad nagu näonahk kui tervisepeegel, kus ma sellest räägin ka pikemalt ning lähme siis selle tänase teemaga edasi. Ja kui sinul tekib selle jutu sees vahepeal küsimusi, chati aken on avatud, ole hea, kirjuta sinna, siis ma oskan ehk jooksvalt ka nendele vastata. Aga näoehituse anatoomiast me täna väga jällegi pikalt ei peatu. Ma palun vaadata seda ruudukest siin ja jätta meelde 2 asja. Meil on olemas epidermis ehk naha pealmine kiht, see, mida sa kõige rohkem peeglist näed ja vastu vaatab on ju sulle. See omakorda näed, vaata seda suurt ruudukest siin selle peal. Kui sa näed, siin on palju rakukesi, mis on tuumaga, näed siin allpool siukesed veresooned jooksevad läbi ja nad on siuksed elusad ja paljunevad seal, näevad ilusad välja ka. Aga mida väljapoole, eks ju, seest väljapoole me seda siis pilti nii-öelda suurendades vaatame, siis me näeme, et need pealmised justkui nagu ei ole elus rakud. Mõnes mõttes see nii on, ma väga utreerin muidugi praegu, et kui keegi on siin anatoomia õpetaja, kosmetoloogia ja nii edasi, teeme nii, et need on ühte teiste koolituste jutud, kus räägime täpselt, millised rakutüübid, kus on. Ma tahan teile need põhimõtted, lihtsalt põhimõtted selgeks teha. Ja tegelikult need nii-öelda mitte väga elusad rakud on meile hästi olulised rakud, sellepärast, et vaata, kui ilus nimi on neile veel antud. Okei, siin pealpool on see kaitsekiht, sarvkiht, aga meil on läikekiht, sära ja mis sinna kõik juurde käib. Ja allpool selle sama epidermise kõige põhjas asub meil baas ehk siis kasvukiht, basaalkiht. Jäta need asjad endale meelde. Ja võt nüüd on hästi oluline koht, et see osa, mis on rakutuumaga, mis ei ole sarvkiht ja mis ei ole ka väga läikekiht, seal on hästi oluline sõna regeneratsioon ja uute rakkude kasvatamine. Väga tähtis, et seal toimub see elu. Ja väljaspool läikekiht, kaitsekiht,
peaks sõnas mõttes läikima, aga mis asjad veel panevad läikima? Õige, need on rasvad. Nii et siin me nagu vaatame seda momenti, et meil siin toimuks elutegevus, et meil oleks vereringed, lümfiringed, et tuleks toitained, rakud saaksid paljuneda ja nii edasi ja pealtpoolt me oleksime ilusasti siukse rasvase, mõnusa, mitte väga sellise ülise või suurte pooridega aga selline läikekehiga ja nüüd, kui me räägime termast, sinna me nüüd väga igasuguse toimeainetega tegelikult ei pääse. Et kui keegi räägib, et toimib seal sügavates nahakiihtides, siis see kõige sügavam kiht ongi sarvkiht, läikekiht, sõmerkiht, togakiht ja siis seesama basaalkiht. Sealt edasi, see nahk meil ilusasti kaitseb selle kõige eest, mis nagu väljaspoolt meile tuleb. Aga me räägime sellest siis veel mõned slaidid edasi, nii et jätta siis meelde. Elutegevus, vereringe, lümfiringe, toitained, kõik see, mis sinna juurde käib, vesi loomulikult ka on ju, ja et siis pealt oleks siis mõnusasti ära õlitatud ka. Just. Ja võt nüüd, kui me vaatame veel skemaatilisemalt seda pealmist, eks ju seda, me räägime siis sellest samast epitermisest ehk see, mida me saame mõjutada, see, mida me näeme, eks ju, peeglist ka, siis nüüd tulebki suur vahe sisse. Inimesed tihti küsivad, mis sobib kuivale nahale, mis sobib rasusele nahale. No, terve nahaga inimesed üldjuhul ei küsi midagi, vaatavad, mis neil kapis on ja pärivad ilusasti peale. Võt siis nüüd pane tähele, et kuiva naha puhul meil see pealmine kiht, see läike kiht, see, mis peaks meid särava ja noore ilusana hoidma, on niisugune nagu katkine ja muranenud ja sealt niiskust tahab kohe mõnuga ära minna ja kõik see, mis väljaspoolt tuleb, tahab siis nagu hoopis sisse pääseda. Kui meil see pealmine kiht on ilusasti terve, ilusasti ära õlitatud, ta kannabki seda nimetust lipiidne rasvane. Rasvabarjäär, lipiidne barjäär, siis meil on kaitstud, niiskus ilusasti seal püsib sees, on ju, oleme siis rõõsad-roosad ja näeme kenad välja. Nii et kuiv nahk on see nahk, mille see lipiidne barjäär on läinud katki. Mille pärast ta katki läheb, sinna ma täna ka ei süvene, sellest me räägime teinekord pikemalt, kes tahab teada, siis jällegi sügisel on meil uued kursused tulekud, tule, küsi, tule uuri, aga üks hästi oluline moment, mida ma tahan sisse tuua, on see mõiste nimega pH. Usun, et te olete seda kindlasti kuulnud. Vaat siin on nüüd hästi oluline koht. Mida agressiivsemaks me läheme nahahooldusega, mida abrasiivsemaks ehk siis need erinevad näokoorjad, suured terad ja ma ei tea, kes koorib veel soolaga, jumal küll, ärge tehke seda, kes koorib soodaga, ärge seda ka tehke. Ehk kõik selline leeliseline ja liiga happeline, kõik see, mis meie neutraalse naha siis selle pH-ga kokku ei lähe, see kõik hakkab seda lipiidset barjääri mõnuga lõhkuma. Kaasa arvatud kõik need ohtlikud ained, mis siis kosmeetikatoodetus on, aga selle kohta tuleb eraldi loeng. Just kõik, mis sisaldab alkoholi, igasuguseid propüleenglükoole, igasuguseid muid asju, SLS ja parabeene ja nii edasi, nad kõik tahavad ära lõhkuda meie lipiidset barjääri. Meil on teda vaja. Ta hoiab meil niiskust, ta hoiab meil noorust, ta kaitseb meid igasuguste sissetungijate eest, aga kõige oluline, ta hoiab niiskust. Sest ma täna räägin sulle sellest ka, et kui me väljaspoolt suurt niisutada ei saagi, et see küll kõlab, et me just nagu niisutame väljaspoolt, päris nii see ei käi. Nii et jätsid meelde, et kui ilusasti läikekiht on terve, sarvkiht on terve, kogu see epitermis on terve, on ka nahk terve, nooruslik ja kõik on temaga hästi. Kui läheb katki, siis on nahk kuiv. Aga on olemas selline mõiste nagu kuivetunud nahk. Ja vaat see on nüüd hoopis teine asi. Tal võib see pealmine, seesama see läikekiht ja epitermis ja kõik sarvkihid, mis sinna juurde käivad, olla väga terve. Näed, siin on ilusasti joonise peal ära näidatud. Kiht on pealt terve. Aga seest poolt on kogu see kollageen maatriks koos hülaroonappe tilgakestega läinud katki.
midagi on seal läinud valesti, seal on ka omad põhjused, miks ta katki läheb. Esimene asi on see, et joome vähe vett ja loomulikult vett tuleb juua, ärge unustage 2 liitrit, no okei, see on vaieldav asi, aga mitte sellest me täna ei räägi. Kollageeni on meil alati puudus, no kindlasti olete kuulnud erinevaid reklaame, et suhkur põhjustab kortse. Jaa, suhkur põhjustab kortse, aga ta põhjustab seda natukene teistmoodi, ta hakkab meie keha valke sulgustama. Glükeerumine on selle asja nimi. Ja kollageen on samamoodi valk. Ja tegelikult kogu meie keha ongi üks suur kõndiv valk, muud ei midagi, ja kui ta läheb siis nii-öelda agressiivsete suhkrute poolt, siis kaaperdatakse ära, ütleme siis nii, lähevad need kollageenmaatriksid katki. See, mis hoiab naha pringina, noore ja pringina ja ilusasti seestpoolt niisutatuna. Terves nahas, nagu sa näed, see kollageen struktuur on ilusasti terve, ta täiesti vetrub sõna otse mõttes, katsudes kohe näed, nagu öeldakse, oi nii pringina nahaga ja just. Kui vetunud naha võib see pealmine kiht olla terve, kuiva nahal on ta katki. Ja kui me nüüd räägime, et kuivetunud nahk võib olla nii kui ka rasune, vaid seal juba hakkab minema natukene keeruliseks. Minu asi on teile need asjad täna väga lihtsaks teha. Et sinul on nüüd hästi oluline koht jätta meelde 4 asja, ainult 4 asja sellest pikast näonaha anatoomiast, mis ma proovisin hästi lühidalt sulle nüüd ette anda. Ehk meil peab olema väga hea rakkude regenereerimise ehk siis uuenemise ja taastootmise võime. Meil on vaja, et seesama pealmine kiht, see epidermis ja ka allpool asub derma, dermis, et neil oleks piisav paksus, et nad oleksid korras seesama kollageenmaatriks ja seesama kooslus ehk kollageeni, hülarooni ja igasuguste teiste komponentide, millest meie nahk ilusasti siis kokku on pandud. Kollageen, elastiin, maatriks, see, mis hoiab seda hülarooni, meie keha enda hülarooni kinni ehk hoiab selle naha niisutatuna ja mikrotsirkulatsioon ehk vere ja lümfiringe. 4 asja. Uued rakud, seesama paksus ja kooslus, kollageen, elastiini, maatriks, mikrotsirkulatsioon. Jätsid meelde, ei ole üldse keeruline. Jäi meelde. Et see siis kõik meil hoiab siis selle naha ilusana ehk kuiva naha, saame siis ilusasti korda, kuivetunud naha, just. Ja rasusest nahast me räägime edasi natukene veel, natuke paar sõna juurde. Aga milline siis sinu nahatüüp on? No võt, inimesed tõesti vahest, kui ma küsin, et kuule, aga mis tüüpi su nahk on, eriti kui saadetakse mulle kiri ja ma inimest ennast ei näe ja teinekord ongi vaja natukene paremat valgust ja võib-olla ka suurendusklaasi. Aga tegelikult meil on hästi erinevaid nahatüüpe ja ka nahaseisundeid. Meil võib olla normaalne nahk, eks ju, aga tal võivad olla mingisugused ilmingud, no näiteks vananemine, just. Kuivetunud, kombineeritud rasune, äritunud, vananev probleem ja kahjustatud akne ja nii edasi. See lugu on nii pikk, et kuidas siis aru saada, milline on sinu nahk? Ja on igasuguseid teste ja seal pese ära, pane paberid külge ja nii edasi, igasuguseid trikke nippe. Tead, mul on sulle parem ettepanek. Et teada saada, milline on sinu nahk, osta endale mõnus suurendusega peegel. Minu jaoks oli täiesti kainestav moment. Ma proovin siin enda oma välja pakkida. Ma ei tea, kas seda on siis näha ka sealt ekraanist. Mina ostsin endale, temust mida tellisin. Mõtle isegi. Nii. 33 korda suurendav peegel, sõna otseses mõttes, et siiamaani sain mingi 10-sega hakkama ja vähematega veel. Aga kui ostsin selle 33 korda suurendava peegli, siis minu jaoks oli see kainestav moment. Muide, see oli üks sisend, mille pärast me selle challenge'i välja kuulutasime, et mina sain oma aasta selle šoki kätte. Nii et aru saada, milline on sinu nahk, võta mõnus suurendusega, võimsa suurendusega peegel, mine, ma ei tea, seal mõne spetsialisti juurde, kellel on hea suurendusklaas, reeglina kõik kosmeetikud töötavad hästi hea sükse valgustuse ja suurendusklaasiga ja siis sa näed tõelist pilti. Siis sa näed oma pisikesi, ma ei tea, seal mikrokortse ja sa näed suuri poore ja sa näed mustust ja sa näed mingisuguseid ärritusi, sa näed pisikesi, aga võib-olla ka natukene
suuremaid punaseid täppe, sa näed seal kõike, absoluutselt kõike. Ja vot siis sa saad selle pildi kätte, mis tegelikult toimub. Et siin võib olla üks nahatüüp, siin natuke teine, nina peal kolmas, siin lõua otsas teine, siin hoopis, ma ei tea, midagi veel. Ja siit juba hakkab kuivetuna. Palju siis neid purke ja topsikuid tarvis läheb. Kuulama jutt ära. Mul on alati hästi lihtsad lahendused sellepärast, et ma olen biokeemik ja ma olen ka kehatundja ja siis ka veel loodustoodete tootja, aromiterapeut ja loodusterapeut ja taimetark ka sinna otsa. Nii et mul on sulle head lahendused paruks. Aga ma tahtsin tegelikult 2 põhimõtet sulle nagu selgeks teha. Et kui me räägime sükest nagu kuiva, mitte kuivetud, meil 2 eri asja. Jätsid meelde, on? Et kui me nüüd saame aru, et kuiva naha puhul me ei saa niisutada, me saame ainult õlitada. Vot siis rasuse naha puhul, ma lubasin, ma räägin paar sõna sellest rohkem, et rasuse naha puhul on midagi kehas läinud üle, ehk ta reageerib millegi tõttu üle ja toodab seda rasu rohkem. No, kui me võtame sisse psühhosomaatika, minu lemmikala, siis mina tahakski võib-olla teinekord selle inimese käest küsida, mille eest sa ennast kaitsed. Vahest ka iseenda eest. Et seal selle rasuse naha juures meil on peamine eesmärk rahustada ta maha. Kui kuiva naha puhul me proovime talle anda nagu seda lisakaitset, ehk õlitame nii-öelda rohkem, anname talle just nimelt seda kaitsekihti rohkem, see, mis on katki läinud, mäletad slaidi just, siis rasuse naha puhul tal reeglina on see epidermis ka natukene paksem. Me püüame seda rahustada. Sest seestpoolt, me hoiame seda niiskust nagu seestpoolt. Me ei saa väljaspoolt põhimõtteliselt niisutada. On mõned erandid, ma räägin nendest kõik. Natuke mõned slaidid edasi. Nii et me ei saa seda probleemi, niisugust probleemi lahendada nii-öelda väljaspoolt sissepoole, sest niisutus toimib meil seespoolt väljapoole. Kollagenmaatriks, hüloron seal vahel, mis on ilusasti, hoiab seda niisugust. Erandites siis kuulen mu juttu edasi. Nii et võttes kokku. Sa jätsid meelde need 4 asja, mis ma palusin meelde jätta. Uuenevad rakud, regenereerimisvõime, epidermis, dermapaksuskooslus on ju, kollagenelastin maatriks ja mikrotsirkulatsioon. Ja siis veel 2 põhimõtted juurde, kuigi kuivama, siis on vaja mõnusat kaitsekihti, ehk siis õlikihti peale anda ja rasuse naha puhul proovime rahustada. On ju? Lähme edasi. Aga ma tahtsin rääkida rohkem nendest asjadest, mis puudutavad nagu vananemist. Sest võib-olla sellest, et ma ise saan suvel 55, et juba täiesti see sihtgrupp, kes juba ammu vaatab seda passi sellise natukene krimpsus kulmuga. Just. Aga ma tahan täna need vananemise jutud sisse tuua sellepärast, et nad mõjutavad kõige rohkem võib-olla seda nii valikut, võtteid, erinevaid võtteid, millega me siis seda nahka proovime noore ja ilusana hoida. Ja 3. loomulikult meie väljakutse nimi on mis? Õige nooruslik nägu. Sõna noorus on sinna sisse kirjutatud. Aga sellest vananemise momendist ma tahaks ka natuke rohkem täna sulle seda lugu rääkida. Just. Ja võtame siis kõigepealt ette selle foto vananemise. Mingi hetk oli igal poolt netis, kui sa guugeldad, leiad ka selle üles, oli siis pilt sellest rekkajuhist, kellel, ilmselt siis USA-st, ma ei tea, vist oli see Daily Mirror või kes see ajalehti esimesena avaldas. Ja nagu sa näed, siis see näopool, mis oli tal väljapoole, ehk siis päike paistis kogu aeg peale, sa näed, milliseks on muutunud selle inimese näona. Ja see on üks näo, see ei ole Photoshop, see oli reaalne foto, mis ringi liikus. Ja vaata, mida on siis teinud UV ehk siis päikese valgus selle inimese nahaga. Just. Ma tahan rääkida täna foto ehk siis UV vananemisest, eriti nüüd, kus nüüd suvi saab ükskord need tuurid sisse, võib-olla keegi käib reisida seal nendes maades ka, kus on need ägedamad päikesed.
siis 4 asja mäletad on ju tollest slaidist. Uuenemine, eks ju, maatriks ja nii edasi, mikrotsirkulatsioon. Jätan need meelde, kõik välja põginud. Ja esimene asi, mille kallale see päikesevalgus ehk UV-kiired, päikesevalgus on ilus, aga see UV just nimelt ja ultravioleet. Tema lähebki meie selle kollageen, elastiini, maatriksi lagunema. Ja ta hakkab ühendama epidermis seda kaitsekihti ja ka selle all asuvat dermat. Ja selle sama melaniini ehk see, mis meil hakkab seda, ütleme siis tumedamat värvust siin mööda nägu laiali ajama. Me vahest nimetame neid moksalaikudeks just. Vaat siis tekibki see koht, et ta hakkab nagu hästi ebaühtlaselt jaotuma siin näonahas. Ja loomulikult see nahabarjäär nõrgen. Nii et see on nüüd see koht, kus me räägime, et nägu vananeb just nimelt nende UV agressiivsete mõjude tõttu. Seletasin sulle ära ka, kes kannatada saab. Põhjus, liigne päikesevalgus UV kiirgus. Aga nüüd, kui me räägime, mida tuleks siis sellise naha puhul teha, kui juba on juhtunud, siis meil tuleks talle anda maksimaalne antioksidatiivne kaitsevõime, et taastada veel kord 4 asja mäletad see sama ja rakkude uuenemine ja mikrotsirkulatsioon ehk vere ja lümfiringe mikrotsirkulatsioon. See on selle vananemise tüübi peamine fookus, mida siis nahahoolduse puhul valida. Antioksidatiivne kaitse, et siis taastada ka rakkude uuenemist, sest mis on oksüdant, ta lõhub rakke, antioksüdant aitab kaitsta rakke. Et vere ja lümfiringe siis mikrotsirkulatsioon sinna juurde. Ja nüüd teine tüpaaž. Tegelikult neid vananemise tüüpe, ma ei tea siin peenemad kosmetoloogid võivad sulle neid rohkem kui 15 seal üles lugeda. Aga teine tüpaaž, millest ma täna kindlasti tahaks rääkida, on see niinimetatud gravitatsioon vananeb. Ja ma leidsin ühe hea sihukese skemaatilise joonise, kus on näha, mis siis juhtub. Seal juhtub see asi, et meil nägu ujub just nagu allapoole. Mille pärast? Aga sellepärast, et see sama kollageen elastiin maatriks laguneb, väheneb, sidekoe ja lihaste toonus langeb, lubab nendel rasvapadjakestel ehk siis sellel dermal hakata alla vajuma, tekib selline nagu rasva ümberjaotus. Regenereerimisvõime laguneb ja langeb ja mikrotsirkulatsioon aeglustub. Mille pärast? Aga sellepärast, et toonust ei ole ja sidekude lihased, meie lümf saab liikuda ainult lihaste abil. Kui vereringel on teadupärast siis süda, mis töötab pumbana ja aitab siis aitab verel siis igale poole veenikeste kapillaaridesse jõuda, perifeeria nägu kaasa arvatud on perifeerne ehk siis natukene kaugemal kui süda. Ei pruugi nii hästi see sinna kohale jõuda, igasugused spasmid, igasugused stressid, igasugused muud asjad, mis põhjustavad, takistavad siis sellel verel ringelda seal. Siis teine probleem ongi just see sama lümf, mis vajab lihaste tööd ja kusjuures ma räägin näojoogast ka, ma juba nägin ühte küsimust, mis saadeti mulle meili peale, et mis ma arvan näojoogast, kohe seletan lähti. Siis me räägime mikrotsirkulatsioonist, me räägime mikrotoonusest, mis tähendab seda, et näojooga ei tule siin appi. Ta võib aidata loomulikult suurte lihaste puhul, aga mikrotsirkulatsioon käib natukene teistmoodi. Ma seletan need asjad ka kohe kõik. Ja miks ma selle teema sisse tõin, ma ise olen ka selle samuse vananemise tüübi omanik, siis see on kõige keerulisem vananemistüüp, millega hakkama saada. Nii on, paraku nii on. Ma ei saa öelda, et teistega on lihtne, aga selle naha, ütleme siis vananemistüübiga on vaja nikerdada päris palju. Järgmine asi on milliline vananemine.
Ja vot siin me räägimegi sellest, et noh, kes ütleb, et ai, need on mul naerukortsud ja nii edasi. Ja seda ka kindlasti. Aga mis selle taga on? Selle taga ongi see, et kollageen ja elastiini jõud nagu väsivad ära ja lagunevad lausa lokaalselt mõnes kohas, mõnes näosas. Väheneb fibroblastiliste rakkude ehk siis fibroblastide aktiivsus ja muidugi ka naha niisutusvõime. Vot siin me räägime, et nahk hakkab kuivetuma, mitte kuivama, vaid kuivetuma, sellepärast, et kollageen elastiin kompleks läheb katki. Ja langeb ka seesama regenereerimise ehk uute rakkude loomise võime. Kuna ma sain küsimusega ilusüstide kohta, tegelikult meil ka selle challenge üks sisend oli see, et kas on võimalik saada endale noorem nägu ilma süstideta. Mina ütlen, et on. Miks? Sellepärast, et esiteks ma olen väga palju selles udupeenest ilumaailmas ehk siis võistlejate maailmas päris palju ja pikalt tööd teinud ja mitte ainult Eestis, uskuge mind, väljaspool maailma, eriti mõnes naaberriigis on see lausa karmäri, ütleme siis nii, et kui sa ikkagi ei näe välja nagu, ma ei tea, mis universum, siis väga raske on seal laval läbi lüüa. Aga ma seletan kohe ära, et selle vananemistüübi puhul ei aita fillerid, ei aita botoxid, ei aita mitte midagi, sellepärast, et mida rohkem süstid, seda mõnusamalt see alla vajub. Ja siin tuleb hoopis teise taktikaga läheneda, et ja seal võib, ma ei tea, kortsukestele mingit, kuidas seda nimetatakse, vitamiini revilisatsiooni, issand jumal, peensõna, las ta praegu olla. Teha, kui tahad, on ju, kõik need igasugused, mis need nõelumised ja niitide tõmbamised võivad anda hästi lühiajalist momenti, aga ovaalujub. Sellepärast, et siin väsib ära kollageen, elastiin, maatriks ja sidekoe ja lihaste toonus. Et siin tuleb hoopis teiste asjadega minna. Ma ei taha praegu rääkida nendest mikrovooludest ja igast muudest asjadest ja mis kõik kaasaja maailm pakub, aga põhimõtteliselt selle näoga on vaja hoopis teistmoodi minna ja teistmoodi läheneda ja võib-olla siis pärast, kui keegi tahab ära katsetada, siis miks mitte. Selle näotüpaaži puhul need ilusüstid ja täitesüstid võivad asja võib-olla parandada, kui on oskuslikult tehtud õigesse kohta. Nii et vaat see ongi see koht, mina ei ole mitte kunagi mitte millegi vastu, ma ei ole mitte millegi poolt, mina lihtsalt räägin seda, kuidas inimene üles ehitatud, kuidas loodus töötab ja kuidas inimese biokeemia seal sees kõik ringi mureb. Nii et ilusüstide kohta ongi täpselt nii, et kui satud väga hea tegija, väga hea taustaga tegija juurde, mitte see, kes ei ole osav nõelaga, vaid kes teab anatoomiast, kes teab kosmetoloogiast, kes teab lümfist, kes teab vereringest, kes teab väga palju see asju peab teadma, siis võib-olla abi, aga mina veel ei ole näinud, et oleks ideaalne tulemus. Ja nende sama looduslahendustega on võimalik seda teha. Nikerdamine loomulikult on, järjepidevust on vaja ja loomulikult on, aga tulemused on palju loomulikumad ja palju säravamad. Nii et kaks nahatüüpi või seda kaks vananemistüüpi ma siin põhimõtteliselt 3 vananemistüüpi rääkisin ära, et tegelikult on veel ka väsinud nägu, see on minu jaoks interpretatsioon, ta on põhimõtteliselt sama, mis see gravitatsioon vananemine. Aga las ta siis praegu olla, nii et minu mõte oli sulle rääkida, et tegelikult mõne näonaha puhul või mõne vananemistüübi puhul lihtsalt ei ole ei joogadest, ei süstidest ja mitte millestki kasu, on vaja natukene teisi asju seal lahendada. Just mõne näonaha puhul, näiteks seesama miimiline vananemine siin, ära palun, et joogata, sa ajad asja hullemaks, aga võib teiste ja siis selliste kosmetoloogiliste vahenditega üsnagi häid tulemusi saada, sest kui me räägime, et siin nagu toimub see kuivetumine ja siis lisades seda samust mikrotsirkulatsiooni vereringet ja toites, aga ma kohe hakkan nendest lahendustest rääkima, siis seda nahatüüpi on natukene lihtsam saada korda ja ütleme siis nii, anda see noorus talle tagasi. Aga
jällegi need 4 asja, et kui me nüüd võtame kokku, et meil oli nüüd hästi oluline moment, et kui oli see fotovananemine ehk siis see UV vananemine, kui meil oli sellesama jumal küll, gravitatsiooniline vananemine, siis tuli juurde ka see miimiline, siis kõigi nende puhul jälle need 4 asja, millest ma juba enne rääkisin, seesama slaid, regenereerimise võime, epidermise ja termise paksus kooslus on ju, see prink ja mõnus siuke nooruslik nägu, kollageni elastiinimaatriks, mikrotsirkulatsioon ehk veri ja lümf ja ma toon siia veel 5. asja juurde, see on naha mikrobioom. Ma ei tea, inimestel on vist juba see, kui mind näevad, siis tuleb sõna mikrobioom kohe meelde. Aga mis siis nüüd teha? Nagu me rääkisime, et neid toksikuid ja asju, et kui mul on siin natukene siis miimilisi ja siin on mul gravitatsiooniline, siin kuivetub, siin on väherasune, seal on kuiv ja nii edasi. Wow. Läheb keeruliseks, läheb. Jällegi, kordan, ma olen siin selleks, et elu lihtsamaks teha, mitte keeruliseks. Aga mis on siis need peamised nahahoolduse, kuidas ma ütlen, need olulisemad, need alustalad on, et hoida oma nahka siis elusana, tervena, noorena ja võib-olla ka noorendada, siis ma paningi pealkirjas nutikas puhastamine. Vaata, nahal elab meie mikrobioom. Tegelikult naha mikrobioom teeb hästi suure töö selle sama niisutuse ja selle sama kaitsebarjääri nimel, sellepärast, et nemad tahavad ka saada süüa juua. Nad saavad seda muide sinu käest, nii et meil on ilus siuke kokkulepe, sümbioos selle seltskonnaga, kes meie nahal elab. Nad ei ole mitte ainult nahal, nad tegelikult on circa niuke, välja sirutatud käulatuses ümber meie ka, siuke mikrobiomi pilv ujub ümber meie. Nii et tegelikult nemad on esimene kaitsebarjäär nii välise kui ka sisemise maailma eest. Aga kui me nüüd läheme nende agressiivsete, abrasiivsete, happeliste, liiga leeliseliste, ma ei tea seal, mis igasuguste asjadega, mida veel kaasa kosmetoloogia siis nagu pakub ja veel ka see keemia sinna tagaotsa, millest tuleb siis veel eraldi pikem loeng, siis mõtle kõigepealt pisilaste peale, kes siis elavad sinu naha peal ja on sulle esimeseks kaitsekihiks nii niiskuse kaotuse eest kui ka muude asjade eest. Nad hoolitsevad muide selle mikrotsirkulatsiooni eest ka, sest et veel kord nad tahavad süüa juua saada. Just. Võt siin mina kutsun üles, et palun kasutame seda, mida loodus meile pakub. Surnumeremuda, savimaskid, alginatmaskid, erinevad võided, seerumid sinna kaasa arvatud, aga surnumeremuda ma paneksin siia esikohale sellepärast, et meie nahal elab mikrobioom veel kord. Ja miks just surnumeremuda, mida ma olen siis loonud sellises koosluses, et ta on aktiveeritud aloe merevetikakeeliga ja seletan kohe ära. 5 asja mäletad? Regenereerimine, epidermis, termis, kollagen, elastin, mikrotsirkulatsioon ja nahamikrobioom. Vot. Nüüd siis põhiteema. Surnumeremuda koos selle merevetikakeeliga toimetab mikrotsirkulatsiooniga ehk stimuleerib seda ja ta toetab sellesama fibroplastide aktiivsust ja ta toetab kollageeni ja elastiini sünteesi. 4 punkti koos 5. on meeles. Surnumeremuda on võimeline ka vähendama neid põletikulisi protsesse, kaasa arvatud rasu tootmist ja nüüd kullakesed naised, kes siin minu vanusegrupis on, võib-olla ka natukene nooremad, kes juba on kogenud sellist menopausi, või perimenopausi, või ka postmenopausi sellist mõnusat asja nagu kuuma hoop, siis surnumeremuda mitte lihtsalt ei vähenda põletikulisi protsesse. Ta aitab ka selle naha leevendusega hakkama saada. Ta jahutab. Ta tegelikult jahutab. Ehk ta sellega rahustab ka meie naha reaktiivsust jällegi, mis on tüüpiline UV kahjustuse puhul. Võt just see sama koht, kus see melaniin hakkab seal jahutuma ümber, tekivad need niinimetatud maksalaigud ja nii edasi. See tulebki sellest, et nahk on reaktiivne, ta proovib vastu hakata sellele agressiivsele päikese ehk siis UV kiirgusele.
Surnumere muda väga hästi eemaldab liigse rasu ja mustuse ja aitab vähendada seda karedust, ebaühtlasust, neid liigpigmentatsioone, kõik need, mis on siis sellele foto UV paranemisele nagu omased. Minu käest, kui me siin tegime seda ühte pikka videot, see on siis grupis, väljakutse grupis osalejatele täiesti siiamaani ilusasti üleval ja vaadata, siis me alustasime seda näidisprotseduuri, mida siis Anneli Haponen, lümfiterapeut, lümfiliigutaja ilusasti ka näitas, siis saime küsimused, aga millega te nahka puhastasite? No me kõik kolmekesti, mina, Neili ja Anneli, me ei kasuta kosmeetikat, on ju. Mina räägin, et me puhastame, no mudaga puhastame. Ei, aga millega te meigi maha võtate? Seega, et mõtlesin, no selle võtab ju muda ka maha. No siis me saime aru, et tegelikult ühte puhastust on vaja veel teha. Ehk see meik maha võtta, et siin nagu see muda on võimas, aga jah, kui on suuremad sellised kihid, no see peitekreemi või midagi, mis seal dekoratiivkosmeetikat kasutatakse, siis ma annan ühe hea nipi, kuidas see maha võtta. Muide, nad reeglina on õlibaasiga, kõik need dekoratiivsed asjad, no mõned on seal mineraalkosmeetika ka, aga üldjuhul sa saad nad väga hästi õlilapiga maha, aga ma annan sulle pärast parema nipi. Nii et jah, selle suurema, ma tahan öelda sõna saasta, okei, ja küll, suurema ilu, joonistatud ilu me võtame ikkagi eelnevalt maha ja kõik muu, mis seal on, ka kõik need liigsed asjad, mis juba siin üles ei loetletud, kõik ka kometoonid ilusasti muide puhtaks. Ehk kui on need suuremad poorid ja seal sees on mustad nipid, siis see muda teeb selle ära. Seal ei ole vaja midagi muud välja mõelda, lisaks sellele, et ta ei ole abrasiivne. Veel kord, ma rõhutan, eriti need, kellel on kuiv nahk, seal on nii see sarvkiht, see läikekiht katki, ära seda nühi, ei ole vaja, palun ei on. Ja rasvuse naha puhul täpselt samamoodi. Nii et ideaalne sobib absoluutselt kõikidele nahatüüpidele, sest ta iga ühe puhul ajabki seda 5 asja taga. Mikrotsirkulatsioon on ju. Ja nii edasi. Ma usun, et sul need 5 punkti jäävad selle loengu lõpuks juba päris hästi meelde. Ja veel kord väljakutses me räägime sellest just nimelt, miks ka kui tervisepeegel, et mõnda asja mõni nahaseisund, näonahaseisund on tõesti seotud ka seesmiste probleemidega, aga Anneli veel hästi oluline koht, mis ma tahtsin siin välja tuua, ta näitab ka veel korra ära need võimalikud need lümfi liigutamised, oma näole tehtav näomassaaž, mis sa saad ise teha endale. Ja see on nüüd jälle selle gravitatsioonilise vananemise puhul hästi oluline moment, et nende mõjutustega, mis selle lümfi liigutamisega, me saame väga palju selle vananemise tüübi puhul ära teha. Okei, õige niisutus. No, ma juba rääkisin teile, et niisutada me väljaspoolt ikka eriti ei saa, et ärme proovi väljaspoolt lahendada neid asju, mida tuleks nagu seestpoolt lahendada. Aga sellegi poolest tärniki oli ja lubasin ära rääkida. Vaata, niiskus on siin, mitte siin peal. Niiskus on siin selle lipiidse barjääri all. Seal on meie niiskus. Ja kui meil on vaja siis see kollageen elastiin maatriks hoida tervena, et seal ilusasti see hüaluroonato oleks sees, siis mul on olemas üks lahendus. Võt see sama juba mainitud aloe merevetikakeel, millega siis see muda on mul ilusasti ära segatud, et ta oleks siis valmis kasutuseks. Siis tema töötab kui prebiootikum, mitte aga just nimelt prebiootikum. Seal on kõik need polüsahariidid, mitte suhkrut, ei, ära sassi. Suhkur põhjustab kortselt, nii nagu seal üks reklaam räägib. Ja. Aga ta on prebiootik, ehk siis meie pisilased, need mikrotüübid, armastavad ka mikroasju, neile meeldib merevetikas. Tohutud meeldib. Neile nii maitsev limpsavat keelt ja küsivad veel sinu käest juurde. Mõni, kes on seda keeli juba pikemalt kasutanud, on küsinud minu käest, et kuule, sõltuvuse sellest saab, mis põhimõtteliselt sina mitte, aga mikrobioom küll, nemad nõuavad lisa. Nii et jaa, siin ongi nagu see koht, et jälle ta on universaalne lahendus sellepärast, et me toidame mikrobiomi ja läbi selle niisutame nahka. Äge, on ju. Rasvuse naha puhul me rääkisime, et on vaja rahustada
ärritunud nahad, igasugust allergiad ja muud asjad, ka sellised tugevamad, kellel on mingi lööve, kuperoosa, rosaatsed ja nii edasi. Siin tuleb ilusasti aloe oma omadustega appi. Merevetikas on sees ja jällegi veel looduslik, naturaalne ja ma üheski tootes ei kasuta mitte grammigi konservante, parabeene, ma ei tea, seal neid propyleenglükoole ja nii edasi. Mul ei ole mitte midagi seal sees. See on ka põhjus, miks toodan väikestes kogustes. Meil ei ole ladu, kui sellist mõnda asja lausa teeme tellimuse peale. Nii on. Okei, aga lähme siis edasi. Ja vot nüüd tuleb see asi, mis sai siin kevadel tehtud, pärast, et kuidagi see näoteema, ma ei tea, kui äkki ise hakkab vanaks jääma. Ja mul oli pikka aega üks näomehis, mis kandis nime ja ta on edasi ka saadaval, like mähis, siuke agressiivne, kui mõnus, selles mõttes seal ei ole ühtegi hapet ega mingisugust kurja asja sees keemiliselt, füüsikalist keemiliselt. Seal lihtsalt väga ohtralt interliikeõlisi, taimsed ekstrakti ja nii edasi. Ja kui nüüd ikkagi rohkem ja rohkem on seda näonaha teemat sisse tulnud, siis ma tegin ühe mähise. Just nimelt prebiootilise mähise, rääkides naha mikrobiomist ja nii edasi. Ta annabki nime prebiootiline biobalance ehk siis hästi sügav, mitte niisute, vaid õige regeneratsioonivõime parandaja. Ja täpselt on unikaalne selles mõttes, et ta jällegi sobib kõikidele vananemistüüpidele, sest me igal pool ajame taga naha uuenemist ehk naharakkude uuenemist, mikrotsirkulatsiooni ja nii edasi, seda sama elastikmatriksit. Ehk me võime läbi selle nende toimeainete, mis on seal sees, roosiverbena lillevesi, toniseerida, hülaroonappe, mis seal on sees, ka koos teiste toimeainetega on võimeline natukene miskit ära teha seal naha peal. Üldjuhul hülaroonappe on natuke liiga suure molekuliga, see mitte meie keha oma, see, mis meil kosmeetikatoodetes on. Aga ta sellegi poolest aitab siluda seda karesust ja eriti, kui me räägime sellest kuivast, nüüd mitte kuivatud, vaid kuivast nahast, kus on siis natuke see pealine kikkaip läinud, või seal suudab see ilusasti selle nooruslikkuse, täidlususe ja sellise mõnusa momendi kätte anda. Jällegi, aloe, laminaaria, fuukust, see on ka muide merevetikad. Need on sõna otseses mõttes gurmeetoit meie mikrobiomile, nad turgutavad, niisutavad, just nimelt pärniga teema, niisutame läbi mikrobiomi. Ja turbakompleks, turbaekstrakt ja käokulla ekstrakt, mitte eeterlikõli, käokulla ekstrakt. Nemad siis toetavad seda naharakkude uuenemist, seda regeneratsioonivõimet ja loomulikult aitavad väljutada jääkuni. Siis on veel talihall, mintervill, liitsea, mürrilangi, langrooma, kummel, raudrohi, loorber, lavandiin, mitte lavendel, vaid lavandiin. Ja veel teised eeterlikud õlid, nad just nimelt loovad sellise lõõgastuse momendi, eriti kui me räägime nendest miimilistest kortsudest. Nad toovad sellise maandatuse, kui me räägime rasvasest nahast. Ja nad samas ka tegelikult töötavad selle mikrotsirkulatsiooni ehk siis selle sama gravitatsiooniseaduste vastu või nende toetuseks, et ta on tõesti väga ideaalne lahendus kõikidele nahatüüpidele ja kõikidele vananemistüüpidele. Järgmine asi on nüüd uue kaitse. Seda onukese pilti mäletate, on ju? Jah, just. Jälle üks lahendus, mis sobib kõigile, on siis isepruunistav päikeseõli Santan, kus sees on 14 looduslikku taimõli, erinevat taimõli, pluss 12 eeterlikõli ja nüüdsest kevadest alates on Santanis ka kõrge kvaliteediga sõna otseses mõttes toidutoor šokolaad, mis on siis see kooslus, ongi see hästi vinge supervägi selleks, et kaitsta sind, selleks, et anda sulle jumet, just nimelt seda šokolaadi jumet. Ja võib-olla tänu sellele veedad sa natukene vähem aega päikese põletavate kiirte all.
Ja ta on väga hea asi ka peale päevitust ehk peale randa, nii et põhimõtteliselt mina kasutan teda aastaringselt. Ja luba, ma räägin sulle natukene tooršokolaadist. Natukene tooršokolaadist just nimelt nahapealse kasutusena, ehk siis ta on tõesti väga kõrge antioksüdantide poolt. Tõesti, need erinevad flavonoidid ja polüfenoolid, mis seal sees on, et neid on seal niivõrd palju, üks rikkamaid taimseid saadusi, kust neid saab. Looduslik päikesekaitse ja just nimelt, nagu ma ütlesin, peale rannakülastust ka väga hea selline päikesejärgne hooldaja. Aga nüüd kuula tähelepaneku. Šokolaad, tooršokolaad või toorkakao siis sisaldab magneesium, rauda, tsinki, omega-rasvhappeid, eriti omega-9, mis toetavad naha kaitsebarjääri, parandavad elastsust ehk see sama kollagen elastiinmatriksid. Just nimelt loovad niisutatust, sest mikrobioom armastab ka šokolaadi ja soodustab rakkude uuenemist. Et põhimõtteliselt see Sandan katab ära kõik need 5 punkti. Ma loodan, et nad on sul meeles. Ja ta toimib veel kui ise pruunistaja. Ja kõik küsivad minu ja Nelli käest kõige rohkem, sest tema veel kasutab seda täis šokolaadivõiet oma näonahal. Kuidas te nii pruunid olete? Aga me ei päevita. Nii palju, kui päikese käest satume, et meis päris seal vilus ka istu kogu aeg, aga ta töötab jah, kui hästi hea iseproonistaja. Ta aitab selle melaniini, eks ju, ebaühtlase jaotuse maksablikid ja millest me siin kõik rääksime. Aga ta aitab parandada ka meeleolu, vähendab stressi, lõõgastab, aitab reguleerida kortisooli taset ja stressihormooni, mis omakorda vähendab põletikulisi protsesse nähas. Vaata, me tihti räägime, kui satume mõnda keerulisse või keegi on sattunud keerulisemasse elu olukorda või situatsiooni, siis me kasutame sellist väljendit. Issand, sa oled näost nii ära. Just nimelt, meil on kõik need stressid ja asjad sinna näkku niivõrd ära kodeeritud. Ja kui minu mõte, see duaalsuse põhimõte, aga kui midagi kirjutatakse näkku, me saame äkki näo kaudu ka veidi seda sisemaailma ümber kirjutada, aga sellest juba meil tuleb üks eraldi loeng selle kohta, et mismoodi me erinevate aroomidega ja loodusteraapia vahenditega saame just nimelt ka seda emotsionaalset taset murda. Võib-olla mõni see murekorts või ma ei tea, skeptiline mimilised need kanavarbad või naerukurrud või mis iganes. Võib-olla saab neid ka teistmoodi ära siluda. Näo toitmine. Nüüd see õlikiht, see särakiht, läikekiht, mis meil selle särgkihi all on. Siis midagi, mis teadis mulle. Okei, las ta. Siis mina kutsun üles. Kasutage seerumit. Miks ma ei armasta kreeme, just nimelt neid veebaasil kreeme? Sellepärast, et mul on üks baaskreem. Ja, mul on üks baaskreem, ma pigem teda nagu kasutan või loon temast kehatooteid, mitte näohooldustooteid. Sest, et kui iganes looduse või looduslikult sa ei proovi neid asju lahendada, kui on veebaas sees ja nendes kreemides on veebaas sees, sul peab olema seal asi, mis neid vett ja rasvafaasi kokku seob. See on paratamatus. Ja see võib olla väga looduslik, aga sellegi poolest minu jaoks nagu kreemi kui kontseptsiooni, siis kreemi filosoofia. Seal näonahal ei ole tal midagi teha, nagu päriselt. Ja selles mõttes, et nii kuiva naha puhul meil on vaja seda õlitada. Nii rasvuse naha puhul, et rahustada, et ta ei toodaks üle seda rasva, siis tegelikult on parim lahendus seerum. Just nimelt seerum sellepärast, et mina loon seerumid, mida ma valmistan, alati hästi kergesti imenduvatest, väga mõnusatest taimsetest õlidest ehk nende kombinatsioonist. Nad ei jäta rasvast kihti, nad ei ummista poore, ehk siis nad on mitte komedogeensed.
ja nad toetavad seda nahakaitsebarjääri niisutust ja mis veel, sinna saab ju alati igasuguseid mõnusaid taimseid ekstrakte ja mul on hästi palju õlitõmmisi ja erinevaid eeterlikke õlisid sisse panna, et minu jaoks nagu seerum kui kontseptsioon on palju-palju etem kui mida iganes kreemi. Päriselt ka, siin ma räägin teile kui biokeemik ja just nimelt kehaterapeut. Aga me räägime üks loeng, mis siis ka sellest miniloengute sarjast tuleb, me räägime erinevatest toidulisanditest, sest vaata, nagu ma ütlesin, et me ei saa väljaspoolt peale miskit kandes lahendada asju, mis on vaja seespool lahendada, et siin on kindlasti hästi oluline vaadata ka seda toitumist, siis ma räägin teile musta köömleõlist tollest toidulisandite loengust, milline power relv see üldse ilumaailmas on ja mitte ainult ilu, vaid ka just tervisemaailmas. Aga see loeng tuleb meil üsna varsti, jah. Ta vist, ma tõstan ta natukene ettepoole, sest et nii palju küsimusi on tulnud siin seoses nende samade menopausidega ja ma ei tea millega veel, nii et toidulisanditest me kindlasti räägime üsna pea. Ja põhimõtteliselt ma vist rääkisin täna oma jutud kõik ära, nii et kui sa tahad seda kõike kogeda, siis meil on vist 4 kohta või 3 kohta jäänud sellesse suvisesse spa-laagrisse, kus sa mitte lihtsalt ei saa kõiki neid tooteid proovida, muidugi saad, me veel määrime sulle nad ise peale ka ja saad nendega minna sauna, saad nendega minna tünni ja nii edasi. Aga seal me võtame rohkem luubi alla, et põhimõtteliselt kõik need asjad, mis siin nagu miniloengutena tulevad, nad on seal meil hästi pikalt ära räägitud. Igas laagris on meil alati need jutuajamiste kohad ja loomulikult saunad ja tünnitamised ja mis kõike muud. Aga selle laagri raames meil tuleb ka veel talassoteraapia päev. Sellest saad lugeda siis praktilise aromiteraapia grupis. Aga 2 sõna, mis ma tahan öelda. Seda talasso kontseptsiooni ma tõesti valmistasin ette 20 aastat. Et kui mina esimest korda seda kogesin, siis ma mõtlesin, et issa ma tahan seda, mitte lausa iga päevaga võimaluse korra saada. Aga ta eeldab seda, et sul on korraga 3 asja. Sul on 3 erineva vee temperatuuriga anumat, ma ei tea, trinni, basseini, jõge, järve ja nii edasi. Just nimelt 3 erinevat temperatuuri. Sul on seal merevesi või siis taastatud merevesi, ehk meie teeme seda siis meresoolaabil, surnu meresoolaabil, soolaabil. Meil on meretoode ehk siis surnumeremuda, aloe merevetikakeelid ja nii edasi. Ehk me oleme toonud sisse väga palju asju sellesse talassoteraapia päeva ja nüüd, kui me teeme seda 5. juuli selle raagi raames veel korra, siis Anneli näitab teile veel ühte lihtsalt lahendust, kui me nüüd räägime miimilistest kortsudest ja me räägime foto paranemisest ja me räägime sellest, et meil on vaja mikrotsirkulatsiooni parandada. On olemas sellised kihvid asjad nagu kupud. Mitte kupud. Ärge kuppudega oma neid samu välja veninud maatriksid veel rohkem venitada. Need tehtakse soojaks ja nendega saab päris mõnusasti lasta endale massaaži teha või õppida see ise ära, nii et tule 5. mokosteni ja saad seda kõike kogeda. Aga veel parem lahendus on see, et meil läks selles väljakutses nii, et ma planeerisin ühte kogust neid Rooruse nägu komplekte. Need said kohe otsa, siis me tegime juurde, need said kohe otsa. Ja ma tean, et huvilisi on veel ja Nelli palus, et ma võiksin midagi täiendavalt välja mõelda ja välja ta mõeldud sai. Nii et kui sa soovid ka veel liituda selle nooruslik nägu väljakutsega, siis see otsa saanud komplekti asemel on nüüd selline valik, et seal on jälle kõik need hädavajalikud lahendused ja need universaalsed lahendused sees. Sa saad siis ka tulla meie gruppi, kus saad osa kõikidest nendest lahendutest ja soovitustest ja jumal küll, meil täna tuli isegi lausa spontaanne challenge, me otsustasime kõik ühed korda teha ka. Ja mul jäi see audit ka veel välja loosimata, aga päev pole veel lõppenud. Nii et see komplekt tuleb siis peale Jaane
müüki. Ette tellida saab kirjutades siis Nelile, kirjutage mulle, kirjutage Annelile ja seal sees ongi siis surnud veremuda, aloe merevetikakeel, roosivesi roosiõliga, Rose Mist on ta nimi koos selle atomaiseriga ja Suntan'i isepruunistav kehaõli, angervaksa õuneseemneõli. Oi, ma pean siia juurde mainima, see on minu enda tehtud angervaksa õli ehk siis see 4-kordne tõmmis ja prebiootiline näomähis ka loomulikult, nii et sellise noor kotka abipakett, nooruslik nägu ja see siis peale Jaane on saadaval. Aga ma ei tea, kas see chati aken läks kuidagi kinni, siin on mingi kiri, millest ma aru ei saa, et issand jumal, liiga suur hulk rahvast on koos, ütleb tema, noh, ma ei tea, mis on suur, aga ju siis on. Nii et kui keegi soovib midagi küsida, ma võtaks 3 küsimust ja siis sellega ma paneks tänase õhtu lõppu. Ja parem, kui sa võtad mikri, kui keegi soovib küsida ja siis palun. Agnes, sina tahad küsida? Pane mikker sisse, oota. Hästi ei liikunud nii ruttu, kui mina tahtsin. Küsi nüüd. Mina tahtsin küsida selle kohta, mis ma ka kirjutasin, et ma kasutan salupelli ja siis selle jaropommi 1:1 pooleks. Mis sa selle kohta laidad maha, kiidad heaks? Ei, ma ei laida üldse maha. Küsimus on selles, et mis sa sellega teed? Keerumine on näo peale. Ma võin nii palju öelda, et salupell on ideaalne nende miimiliste kortsude jaoks, aga arvestades sellega, et see on karm segu, ma võib-olla natukene vähendaks salupelle osakaalu. Pooleks palju. No seepärast ma küsingi, et kui ideaalne oleks niimoodi, et sul on 8 osa seda jaropommi on ju ja 1 osa on salupell, et see on nagu ideaalne. Ahah. Aga ma selles jaropommis ise natukene kahtlen, et seal on seda raudrohuõli nii vähe sees, et see oli ka üks põhjus, miks ma tegin pärliseerumi ja uhasin sinna südamest seda jaropommi või seda raudrohuõli. Okay. Minu jaoks ta nagu tundus, et lõhna järgi vähemalt, et teda on seal ikka väga marginaalselt. Aga iseenesest ei ole halb õlisegu, ma mõtlen see baasõli, mis selles, nii et kõik on okei, kasuta. Aga vähenda salupellet, et seda oli palju. Selge, aitäh sulle. Aitäh sulle, nii et veel 2 küsimust ja siis saate ilusasti Jaane hakata pidama. Mudamähised või need mudamaskid peas. Nii, paistab, et Agnes, sina küsid veel ühe küsimuse, on ju? Teised on nii arad. No mõtle välja. Siis saad auhinna ka. Tõesti, jah. Mis õlilapiga siis? Kui sa ütled, et dekoratiivkosmeetikat maha võtta õlilapiga. Jaa, õige, aitäh, et sa meelde tuletasid. Võt, ma tulen korraks selle mähise pildi juurde tagasi. Tegelikult hästi mõnus. See on nüüd niisugune life hack ehk siis nipp. Mina näiteks ei viska kasutatud näomähiseid ära. Esiteks nendega on ideaalne mingi puru ja saast põrandalt ära pühkida, aga sellega saab ideaalselt oma esimese suure sellise dekoratiivkosmeetika maha võtta, ilma et sa kahjustad, ilma et sa liiga teed ja nii edasi. Ehk just nimelt ka see prebiootiline mähis. Light mähis on natuke karmim, ta on rohkem selle sama näovaali korrigeerimise ja mikrotsirkulatsiooni nagu toetuseks, aga selle, ma ei tea, lõikad lappideks, lõikad tükkideks või võtad, ma ei tea, seal eile kasutatud mähise ja siis hakkad sellega ilusasti maha võtma, et ta on piisavalt niisutatud ja seal on ka eeterlikud õlid ja natuke taimspellisid sees. Et ta on väga hea, lihtne ja põhimõtteliselt odav lahendus. No nii, Agnes, 3. küsimus ja auhind on sinu.
on väljapressimine. See on väljapressimine praegu. No, aga vaata, keegi teine aktiivselt ei osale, mis siis teha? Nagu Agnes, vaata koolis ka ju küsiti alati. No ja siis võtame siis selle, et seespoolt siis toitmine, saan aru, et on toitmine, vaata, on see, et on smuutid ja mustaköömneõli, aga mis siis seespoolt seda nii-öelda niisutamine? No seespoolt ma võtaks siis välja selle raamatu, on ju. Seespoolt ma ütleks ikkagi see, et ta... Söök siis, selles mõttes, et läbi toitumise nii-öelda siis niisutamine. Okei, siis ma sain õieti aru. Nagu hakkamegi võtma läbi, et suhkrut, kas piisavalt tarbitakse valku. Vaat sinuga me just rääkisime ka, et see valgu tarbimine kui selline 1,5 kuni 1, no praktiliselt 2, mõne inimese puhul ka 3 grammi oleneb tema füüsilisest aktiivsust, aga see tuleb meil toidulisandite laengust. Nii et välja pressisin sult kõik küsimused, sina saad minult auhinna ja sinul on nüüd valida, kas sa soovid endale maasikaseemne õunaseemne seerumit, angervaksa õunaseemne seerumit või seda õlisegu või peediseemne õunaseemne õlisegu. Angervaksa. Yes, sinu oma, aga peale Jaane, on ju? Jaa, loomulikult. Nii et aitäh sulle. Mina soovin siis kõikidele mõnusaid Jaane. Tulge meie laagrisse, krabage need viimased kohad ära. Kui ei jõua 3 päeva olla, tule 1 päevaks ja näeme siis, kus me näeme. Aitäh ja häid pühi kõigile!